Cucung ke langsung da. Baru buat ke beras i nan telu kali, sampakkon ke, dokkon ke marang juah-juah, dokkon ke ranan dene. Parke langsung. Iya. Iya. Omang. Baen, sen, beke, beke langsung, baen. Langsung sen, beke. Ingo. Mangkatai ma hita di hamuna raja ni amangboru nami Sihaloho margana. Gabe ma, Ompung. Raja bolon, amangboru, songon na nidok nami nangkiningan i do, asing luat, asing do duhutna, asing do huta, asing adat nang istiadatna. Na paduahonsa, bagak Kota Parapat pinauli ni Tao Toba, bagak do Anang Pakpak uli nang adat Toba. Di tingki on ro ma hulahulamuna keluarga besar marga Padang Batanghari pasahathon hombar di angka ruhutruhut ni paradaton i. Saotik hupabotohon hami angka amangboru ate. Gabe, Ompung. Molo di Pakpak, adat Pakpak, jolo dilean do marsipanganon pargellengonna asa barani manjalo angka sijaloanna. Jala memang botomuna do marsogot tu angka amangboru, molo jambar atas nama juhut di Pakpak, di pargellengon di Pakpak memang sangat luar biasa, didok do saluhutna jagal i. Jala memang sipatupaon dohot digogo sibaenon memang boru do sipangasakhonon molo di Pakpak. Na parjolo sahali on ma i amangboru manuk tuk. On ma nidok manuk tuk. Asa pinta ni ulaonta sadari on mamungka parumatanggaan berenami dohot borunami. Tuk ma saluhutna angan-anganna, dapot na niluan jumpa na jinalahan. Emma tutu. Na paduahonsa dison boras pir. Tong do songon hatamuna Toba na mandokkon asa pir ma inna pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna keluarga besar marga Sihaloho, lujuluju nang dalan ni angka pangomoan. Emma tutu. Dohot kembal ni on, kembal. On gerak kembal. Molo na jolo angka amangboruku da mari di masa sonari on. Molo di hami didokkon ma on lukutlukut. Molo di masa sonari on celengan ma on. Mansari ma borunami, helanami, dapot angka sinarina pinamasuk ma dison. Na ro sada saat keluarga bukaonna ma on, boanon ni hulahula i ma muse mangganti lukutlukut nangkiningan i. Baru ni on belagan bentar. Asa dipodomi hela dohot boru tiar ma nipina. Marnipi angka na uli na denggan, na laho membentuk rumah tangga na baru, lumobi mangalului ngolungolu siapari on. Ni on angka amangborungku di bagasan on adong do tipatipa. Di hamuna pe adong do tipatipa tong. Baru itak gurgur adong di bagasan i. Nang so hudok hami paganjangkon, paganjang hamu bagas rohamuna, ai marlapatan do sude jala marmakna do sude, hombar di angka sipatupaonnami marhite ruhut ni paradaton i. Ni on pisang situnggi. Tu tonggina, tu tabona ma tongtong parsahutaonta hita na marhulahula boruboru tu joloan ni ari on. Baru ni on tobu. Molo tobu on amangboru molo di hami marngamanngaman, marbuhubuhu. Jala di hangoluan on pe songon i do. Ndang titipan solup na mangolu on. Molo adong presiden, adong wakilna, apalagi songon di hamuna marga Sihaloho, keluarga besar marga Silalahi, adong jenderal. Jadi molo lak jenderal do sude ise nama pangisi ni tao on. Mambuat angka dengke jari di angka na macamna. Jadi las dipatarida dison. Lam tu ginjang imana, lam hurang manisna. Molo tu toru imana kan tabo do molo di buhunan di sekitar songon i ma. Baru ni on lomang. Jadi molo lomang on sipulu do di bagian on. Asa dibakar pe on, ditutung pe on, anggo daina tabo. Jala di hangoluan songon i do. Tung hansit, tung songon dia parniulaonta, pamatangta na mangoloi ngolu i, maknana do tu joloan ni ari on apalagi na marrumah tangga, bere nami marsogot tu Tuhan. Ingkon tarida do makna daripada hansit na mangoloi ngolu siapari i. Jadi tarsongon on ma amangboru. On ma imana songon na hudok nangkiningan i, paganjangganjang hamu, bagas hamuna makna daripada siboan nami on. Amangboru Sihaloho di sipatupaon nami. Otik so pala hataon, godang so pala pujion. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami, silas ni roha nami. marhitehon adat Pakpak i. Nasibmuna ma i tu jala ni ari on, lam tangkasna ma botoonmuna ruhut-ruhut ni adat Pakpak i. Antong, asa hata na matua na mandokkon, asa bagot ma antong na marhalto, dolok ma antong na marrobean. Horas ma hami hula-hulamuna na pasahathon adat Pakpak i, tu horasna ma hamuna angka amangborunami sian roha na manjalo. Ima tutu. Tu dia pe mansari berenami dohot borunami, tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma antong di rorong di bulan. Nga sahat na uli sahat na denggan pasahat hami adat Pakpaknami. Maminta mamasu ma Amanta na martua Debata. Sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. I ma sahat ni hatanami amangborungku, lias hati, njuah-njuah banta karina. Horas. Salam mo turang. Salam. Jalo, jalo. Ima. O, gabe, gabe ma ompung doli. Olo. Sai na hurang do i angka ruhut ni angka poda, asa ajar-ajari hamu hami di ruhut ni angka na mangihut dope i angka silas ni rohanta on. Asa ro hami rajanami, tarsongon dia ma i angka siudut ni angka las ni rohanta. Songon i ma gok ni hata ni raja i, ajari hamu hami ompung. Ro ma hamu pasahathon. Sipasahatonmuna. O, gabe, gabe ma ompung. Ndang pol, ikut, ikut. Iya. Cocok kita, cocok. Iya. Jadi, cender ke, jalo kene. Iya. I meja i mo, isi mo. Iya. Jadi, pasahat hamu ma. Olo. Jala horas. Ompu i raja i jolo martungkothon salagun di pinungka ni ompunta na parjolo. Ihut-ihutonta sian pudi ro ma hami ompung doli. Di ruhut ni angka pinungka ni ompunta na parjolo i, di ruhut ni angka las ni roha. Naung digoki hamu i angka ruhut-ruhut ni na pasahathon i angka silas ni roha tu pamoruonmu. Ro ma hami rajanami ompung doli di bagasan udut ni las ni roha on. Pasahathon i angka ulaon somal di ompung doli. Ro ma hami ompung, naung rampak marsigabean i ruhut ni angka ulaonta. Molo tung pe songon on, na boi pasahat hami sian borumu tu angka ari-ari na mangihut, basa ma Tuhan, asa lam balga i angka silas ni roha sihalashononta tu angka ari-ari na mangihut. Songon i ma jalo hamu ma hami di bagasan las ni roha, hupasahat hami angka las ni rohanami on ompung, di ruhut-ruhut ni angka ulaon somal di na marhula boru, gabe ma jala horas. Di togu solu, di bontean ni Tigaras. Hupasahat hami angka ulaon na mangihut las ni roha di na marhula boru, gabe ma hita jala di bagasan las ni roha. I ma hatanami. Jujung ke langsung da. Baru buat ke berasinan telu kali, sampakken ke, dokken ke marang juan-juan, dokken ke ranan dene. I ma marbingkas ngo parpulungta bagan sidaren. Kumarnaku anggo manjalo adat mandahi marga Haloho nai. I ma kumarna anggo mandahi kene borungku. I ma nidah ke bayo dohot eda, lias ate mo. Asa anggiat mo marambahken rejeki mandahi kene dohot eda. Bagan sidaren anggo hita marpamili mulai bagan sidaren nai. Anggo mbuaen hujalo marhitehon emas dohot hepeng. Bagiding ma oles. Asa anggiat ma mo tuhu marambahken hinijuah bangku en, dohot marambahken rejeki, dohot marambahken panjang ni umur, bagi ma mandahi kene, panjang ma umur ndene ma, nang bagi ma so mandahi kene anggo borungku, asa anggiat ma tuhu marambahken si marandal borungku mandahi kene marambahken rejeki dohot panjang ni umur. Asa anggiat ma ajar-ajari ke si parmendenen, asa jolma kasea ia. Bagiding ma dahko, hudokkon bam dahko boru, bagan sidaren nai, anggo kono keluarga Haloho sen. Burju-burju ma ko boru. Ulang ma ko ia lolo ko eden dohot halak bayo en. Burju-burju ma ko, ulang ma, Sadaku ngo, hualo-alo hamu namboru, angka mamboru, nunga bagi hamu da nang. Molo burju ho marsimatua, aku adat rasa, boru. Pogos. Molo burju ho ndahi dengan sibeltekmu, aku bia aku, boru. Terlebih sada kata ke deket helangken. Barna da ro ia mi huta, tulang nina. Mulai bagas sidaren nai, ia manunggui inang. Sasada kata ma ke, boru. Mulak rejo ke helangken, bahan-bahanmu. Mulak rejo ke helangken, idapat enggo mo tasak pangan da. Ulang mo ienget kono rulanmu i jolongku. Asa lolo ma eden. Asa lolo kalak bayongku. Asa begeken mo katangki da nang. Hami Pakpak manjalo ulos do sian pargellengonna. Ndang na gabe mangulosi hamu daong, molo di hami parolas gelarna. On ma ciri khas ni hami Pakpak Mandar. Jadi sada ma on ulos na marrambu, nang so didok hami nga boto hamu molo nilai daripada manang pe bentuk daripada ulos na marrambu. Sada na paling sidohonon nami. Ciri khas na paling berharga di Mandar na pinasahatmuna on namborungku, i ma idokna molo di Pakpak culekai. Oles culekai, lapatanna. Di tingki sorang ni on parumaenmon, marganti soring do pangkean ni dainang. Jala sonari marhasahotan ima tu marga Sihaloho, ima anakmu na burju on. Dipatupa imana ma on marhite adat. Palashon roha ni iboto nami on sipangintubu ni parumaenmon. Jadi molo di hami nangkiningan i ala oles culekai i, ima imana. Makna tertentu daripada Mandar na pinasahatmuna on ima goarna oles culekai. Bahwasana marganti soring do abit ni dainang nangkiningan tingki sorang ni on parumaenmon. Jadi nang tu joloan ni ari on pe botoonmuna ma tong i namborungku da. Ima tambana sian hami. Las ma roha ni raja i, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, leleng ma hita mangolu. Di na hupasahat hami ruhut ni na marsigabean i las ni roha, gabe ma hita na marhula boru di bagasan las ni roha jala horas-horas. Songon i ma hata ni roha nami tu hamu saluhutna angka ompung doli nami, ompung boru, gabe ma jala horas. Jalang hita. Jalang. Alai molo di hata Pakpak i jalang, ilili do da. Ima paidua suhut sijalo bara. Pasahat parudi. Pasahat hita. Olo. Pasahat hita. Olo, parudi. Nai dia ma raja. Olo. Iya. Simolohon, pajio. Pasahat hamu. Baru. Iya, pariban. Pariban. Olo. Iya. Pariban, baik, ingo. Pasahat, amang boru, pasahat. Iya. Ala sian suhi Ompung Nopat i dapot tulang ate. Ala anggo panjou tong do pasangap tu panjoumuna ate tulang marga Manik, tu tulang ma jo. Olo, ompung. Olo, olo, iya, iya. Olo, tu tulang. Mula panenggoon na i rombongan do i, nga tertentu be ari, marang piga kali manenggoon ke nan mui. Ue, jadi bagi mo katengku ti. Jadi, parorot. Pa Jessica, nga sahat, Siutiampang. Nga sahat.